بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد، وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا. فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن، ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما. Suratu Taha, 113 nombor ayat. Allah subhanahu wa ta'ala formar, Allar nam loiyaré, Allah zibá beci rahámot wala, zibár hañsé ofuranir rahámot ókkol asé, ar Allah híba beci rahám goróiya yó. Allaye hoódde, وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا. Endhíkka aññí Qurán ibáre Arobir mazé nazel goijjí. وصرفنا فيه من الوعيد. Hé Qurán híbar mazé waid ókkolóre gúrai gúraiyaré boyan goijjí. Kiyólla? Bar bar, bar bar waid ókkolóre gúrai gúrai kiyólla boyan goijjí dé? لعلهم يتقون. Táke e ítara manúic ókkolé ki goríbolla? Tokwa goríbolla. Allar hotá iínoré buzí loi, híin mozin amol goríbolla. أو يحدث لهم ذكرا, yátoba hítaralla zikir bone fán. Hítaralla, manúic ókkolólla zikir bone fán. Zikir hoóde híba hár hálotor mazé híba fori foriyaré táka foré. Zikir hoóde híba hár hálotor mazé. Hétolla báiyain, Allah subhanahu wa ta'ala añára sáfhar uottún foriyaré aiccí, كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق. Allaye hoódde e endhíkka, ai nobi, tuáñr uore yar agottún guzori giyé goi dé, iínor hóbor ókkol aññí tuáñr uore telawot goijjí, boyan goijjí. وقد آتيناك من لدنا ذكرا. Ar becók tuáñre añár torfottún tuáñre uggúa zikir diyí, zikir, zikir. E zikir, zikir hoódde híba hár hálotor mazé íbaré fori fori tágon. Kiyólla? Táke e zikir híbattún nosíhotoré hásil goríbolla. Ayat ókkolór buz loi loi nizor kolbor mazé ze biyaram ókkol asé, nefak adde círikor biyaram ókkol asé, kufurir biyaram ókkol asé, iínoré sáf goríbolla. Allah subhanahu wa ta'ala aró ayator mazé, aró uggúa ayator mazé ki hoór? ولقد يسرنا القرآن للذكر. Aññí Qurán ibáre asan goijjí. Kiyólla? للذكر, zikirolla. فهل من مدكر. Ki honikka honó zikir ibá loiya asó né? Honikka honó zikir ibá loiya asó né? Ó báiyain, Allaye hoódde aññí zikirolla asan goijjí. Aró uggúa ayator mazé Allaye hoódde, فإنما يسرناه بلسانك. Tuáñr lesanor mazé aññí ibáre ki goijjí? Asan goijjí. Héndilla aró uggúa ayator mazé Allaye de asé, Allaye ki hoór? إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Zikir ibá aññí nazel goijjí, aññí hefazot goríyum de. Aró uggwá ayator mazé Allah subhanahu wa ta'ala formadde ki, in huwa, ibá kessú no, ibá ki, in huwa illa dhikrun, ibá uggwá zikir, zikir, wa Qur'anun mubin, ar ibá uggwá endilla uggwá Qur'an zibá boyan goijjá, mubin, mubayyin, boyan gorí diya, kúli diya. Ó báiyain, Allah subhanahu wa ta'ala e Qur'an ibáre kiyá? Allaye Qur'an ibár mazé bar bar waid ókkolore zikir goijjé, gúrai gúrai boyan goijjé. Táke añára ki gorí fari fán? Añára Allar hotá iínoré bar bar fori fori, ze uggwá cóitane añárar dilor mazé nisiyan, añáráre búlai fela, búlai aré de asé burair torof lizagói, e buraittún basi fari fán. Bar bar Allar hotá iín foriyaré Allar mikká rujú ói fari fán. Allaye añáráre kitab ibá ki goijjé? Zikir banai diyé. Hétolla zikir hoóde híba, hár halotor mazé zikir hoóde híba, fori fori ar táka fore. Toi, fata'ala Allahul malikul haq. Tóile Allah híba, Allah híbar cán bicí uore, zibá malikul haq, haq malik, Allah híbar cán bicí uore, ze Allaye kitab ibá añárar hañsé di feçáiye, ze Allaye kitab ibá, e Qur'an ibá añáráre zikir banaiyaré di feçáiye. Hé Allah, malikul haq, híbar cán bicí uore. Toi baade Allaye hoódde ki, wala ta'jal bil Qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyuh. Tuñí Qur'an ibá loiyaré zoldi nogoijjó, tuáñr torof wahí fura óibar age age. Tuñí Qur'an ibá loi zoldi nogoijjó. Wa qul rabbi zidni ilma. Aró tuñí hoóde ki, ó mor Rob, ó mor faloiya, more elómor mazé aró ziyada gorí do. ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. Allaye hoódde, yakinan aññí Adamor torof ahad goijjí, yáni Adamor loi yar age aññí ahad goijjílam. Adamor loi ekkán ahad goijjílam. Fanasiya, híbaye ki gorí félaiyé? Búli félaiyé. Walam najid lahu azma. Allaye hoódde aññí ekkán híbar bútore mozbut ekkán azmo aññí nofai. Ó báiyain, hétolla e insánor bútore ze ekkán búli féla de, búlonor biyaram, nisiyanor biyaram asé de hétolla, ó báiyain, Allaye Qur'an ibáre zikir banai diyé de. Hétolla Allaye bar bar Allaye hoódde aññí ibá zikir banai diyé de. Añár torfottún tuáñráre ki diyé de ibá? Zikir banai. Táke zikir hoóde híba hár halotor mazé híbare fora fore. Zodi añára hár halotor mazé Allar kitab ibá zodi fori fori tákidde óile, Allar kitab ibá foriyaré ibáttun hedayot ókkol loidde óile, hedayotor buz ókkol buzí loidde óile, tóile añáráre ze eggúa cóitane búlai di féla, cóitanor búlawa ibáttun añára firiyaré Allar mikká rujú ói fariyum. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. Allaye hoódde ze woktór mazé aññí malaika ókkolóre hoiyí, "Usjudu li Adam", ó malaika ókkol, tuáñra Adamoré sójida goró. Fasajadu, malaika ókkol beggúne sójida goijjé. Illa Iblisa aba, illa Iblise ki goijjé? Inkar gorí diyé. Iblise Allar hotáre no mani, Allar hókumore no mani, Allar hókumottún niyoli giyé goi, inkar gorí di félaiyé. Ó báiyain, e Qurán ibá yó uggúa Allar hókum. Añára Allar kitab ibáre zodi no maniyaré, Allar kitab ibáttun niyóli, Allar hókumottun niyóli, añára ar hodún cis loiyaré zodi solidde óile, ódode cóitan, cóitane zendilla Allar hókumoré no maniyaré te hodún hotá hoór, خلقتني من نار وخلقته من طين, ziín hodún hotá hoór, Allar hókumoré no maniyaré hoódde. Yá yó Allar kitab ibáre bad di, Allaye zeddúr hoiyé, hédduror uore añára amol no gorí, hédduror uore bos no gorí, añára ar hodúnoré zodi din banai loidde óile, ar hodún hotábattárar mazé lagi zairgói de óile, tóile cóitan loiyaré añára loiyaré ki borabor ói zaiyum. Hétolla báiyain, Allah subhanahu wa ta'ala añáráre e Allar hotá iín buzí loibolla Allaye añáráre toufik douk. Toi baade ehón Allah subhanahu wa ta'ala formar, Allaye hoódde ki, فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك. Allaye ehón ki hoór? Aññí hoiyí, ai Adam, hámaha e Iblis ite óiye dé tuáñlla, tuáñr ducmon, ولزوجك, ar tuáñr bouwor ducmon. فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. Tuáñra dunízonoré jonnotottú no niyalók. Saiyó, tuáñra dunízonoré jonnotottú niyalai dibou. Zodi tuáñráre zodi jonnotottú niyalaiyé dé óile, فتشقى, tuáñra mucakkotot fori zaibagói, yáni dukkót fori zaibagói tuáñra. إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى. Hámaha e jonnot yíanor mazé tuáñlla honó tuáñrattún ki noóibo? Búk noóibo. Búkkar hálotor mazé noóiba tuáñra. ولا تعرى, ar tuáñra lendhaiyó noóiba. E jonnot yíanor mazé zodi tákodde óile. وأنك لا تظمأ فيها, ar hámaha tuáñra e jonnot yíanor mazé, baganor mazé tuáñra ki noóiba? Tiréccá noóiba. Fanir tirec no lagibo. ولا تضحى, ze uggúa belor goromor, ze uggúa belor gorom, goromor mehsus ó, maincóttun, insánottun gorom óile híbar ze ekkán toklif mehsus ó, yíano noóibo. Goromó nái héçe baganor mazé. Tóile Allah subhanahu wa ta'ala Adamoré e hotá iín hoói di félaiyé. Hoói donor baade, فوسوس إليه الشيطان. Cóitane hítarar mikká ki gorí di félaiyé? Adamor mikká, Adamor bou adde Adamoré ki goijjé? Waswasa diyé, waswasa diyé de yían ki? Allaye boyan formar. قال يا آدم, cóitane hoódde, ai Adam, هل أدلك, ki mui tuáñre dahái dim né? على شجرة الخلد وملك لا يبلى. Endilla uggúa gas, ze gassúattun hoódde óile, híba gas híba hámicagír gas. Tuñí eçé jonnotor mazé abadul abad eçé táki zai faribá. وملك لا يبلى, ar tuñí baccá boni faribá, ziyán ofúrani nofúraibóu. Baccá boni faribá. Tóile endilla goríyaré cóitane Adamoré ki goijjé? Waswasa diyé. Zettót mazé waswasa diyé, فأكلا منها. Hé gasottún háiye. Zettót mazé háiye, فبدت لهما سوآتهما. Hítara dunízonor córom zaga ki ói giyé goi? Kúli giyé goi. وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. Jonnotor fata futa ókkol loiyaré, gasór fata ókkol loi, tará dunízone de asé nizor córom zagaré dháker. وعصى آدم ربه فغوى. Ehón Adame ki goijjé? Robor naformani goijjé, íba ki ói giyé goi? Gumrá ói giyé goi. Tóile ehón Allah subhanahu wa ta'ala formadde ki, yían mazé فتلقى, Suratul Baqarar mazé Allah subhanahu wa ta'ala formaiyé, فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه. Híbaye híbar Robottún kalimatore zani loiye, cíki loiye, e kalimat hín loiyaré, hín loi Allar hañsé touba goijjé, híbaye touba goijjé, Allaye híbar toubare kobul goijjé. Toi baade Allah subhanahu wa ta'ala yó mazé Allaye formadde ki, ثم اجتباه, fitin Allaye híbare basi loiye. ثم اجتباه ربه, híbar Robe híbare basi loiye, فتاب عليه, híbar toubare kobul goijjé, وهدى, ar Allaye de asé hedayet goijjé. Tóile ó báiyain, ehón e ayat iínottún añárattún, añáráre Allaye iín kiyólla zikir gorédde, iínottún táke añára nosíhot loi fari fán. Añára iínottún ibrot gorí fari fán. Allah subhanahu wa ta'ala Suratul Araf or mazé formaiye, يا بني آدم, ó Adamor fuain ókkol, لا يفتننكم الشيطان, tuáñrare cóitane fitinar mazé no dhalouk. Ó Adamor fuain ókkol, saiyó, tuáñrare cóitane fitinar mazé dhálibo, saiyó. لا يفتننكم الشيطان, tuáñrare fitinar mazé cóitane no dhalouk. كما أخرج أبويكم من الجنة. Zendilla tuáñrar maa bafore waswasa diyaré jonnotottú niyalaiyé, كما أخرج أبويكم من الجنة, keéngorí niyalaiyé waswasa di, ينزع عنهما لباسهما, hítarar ze ekkán libas accíl, libasoré kúliyaré lenda gorí felaiyé. ليريهما سوآتهم, ítarar sowat ze ekkán corom zaga accíl, corom zagar de asé dahái dibolla. إنه يراكم, Allaye hoódde ki, e cóitan, إنه يراكم وقبيله, e cóitan ite adde itar kobilaye, itar gucthíye, ó insán, ó boni Adam, tuáñrare dekér, من حيث لا ترونهم, zendilla gorí tuáñra no dekór. إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون. Allaye hoódde ze tará Allar kitab ibár uore iman no aner, itará e muúmen noódde manúic iínor woli banai diyí aññí cóitanore. Ó báiyain, hé hotálla Allaye zendilla goríyaré ze eggúa cóitane waswasa diyaré Adamoré jonnotottún niyalaiyé, e jinis yián noóibolla, insánor bútore zen héndilla Adamottún ar boni Adamottún ze ekkán nisiyán asé, e hotálla Allaye e Kurán ibáre zikir banai diyé dé, taake bar bar zikir goillé Allar mikká ruju óit faribó. Zettom, bar bar zodi Allar kitab ibá añára foridde óile, cóitane añáráre ze eggúa búlaiyaré ze eggúa añáráre hórabir rastar mazé nizaibó, Allar hotá iínoré búlai diyaré, e híanottún añára basi fari fán. Allah subhanahu wa ta'ala añáráre Kurán ibá ki hoór? وقد آتيناك من لدنا ذكرا. Aññí tuáñre e kitab ibá, Kurán ibá aññí añár torfottún tuáñre ki diyí dé? Zikir, zikir, zikir banai diyí dé. Toi Allah subhanahu wa ta'ala ki formar? Toi baade Allaye hoódde ki, قال اهبطا منها جميعا. Ehón Allaye hoódde, ehón tuáñra ki goró? اهبطا منها جميعا. Tuáñra beggúlun intún ki goró? Tuáñra beggúlun intún tuáñra niyoli zogói, lami zogói. بعضكم لبعض عدو, tuáñrar baaz baazor ducmon. فإما يأتينكم مني هدى. Zodi añár torfottún tuáñrar hañsé hedayot aiyédde óile, hudan aiyédde óile, hedayotor kitab. Ó báiyain, Allaye hotá yián ki hoódde? Duniyair cúru lóti Allaye de asé zedúkkun nobi ókkol Allar resalot loiyaré di feçáiye, ayat loiyaré di feçáiye, kitab ókkol loi loiyaré Allaye rosul ókkol di feçáiye, e hotá yiánoré hoóddiya. فإما يأتينكم مني هدى. Zodi añár torfottún tuáñrar hañsé hudan aiyédde óile, e hedayotor kitab aiyédde óile, فمن اتبع هداي, ze hudan híbar etteba goríbo, hudan híbar fisé fisé solibó, فلا يضل ولا يشقى. E manúic hín honódin honó halotor mazé gumra noóibo, rasta háraiya noóibo. Hudanor etteba goillé. Qurán ibá, e Qurán ibár ze manúic etteba goríbo, Allaye hoódde honódin honó halotor mazé rasta háraiya noóibo, gumra noóibo. ولا يشقى, ar dukkót noforibó, mucakkotot noforibó. Allar kitab Qurán ibár zodi etteba gorédde óile, ehón tó duniyair mazé hotá endilla ekkán hotá óigiyé goi de, hóde cúde bana Qurán ibár zodi etteba gorédde óile, Qurán loi soledde óile manúic ibá gumra. Manúic ibáre gumra banai diyé. Ze halotor mazé Allaye hoódde, إن هذا القرآن يهدي. Qurán ibáye hedayot goríbo de. Ar uggúa kitabe hedayot gorí nofaré. Qurán, إن هذا القرآن يهدي. Qurán ibáye hedayot goríbo de. للتي هي أقوم, sobse beci mozbut torin rastar torof hedayot goríbo de, Qurán ibáye goríbo de. Tóile Allah subhanahu wa ta'ala ki hoór? Añár torfottún zodi tuáñrar hañsé hudan aiccé de óile, hedayotor kitab aiccé de óile, فمن اتبع هداي, ze hudan híbar etteba goríbo, فلا يضل, manúic hín gumra noóibo, rasta háraiya noóibo, ولا يشقى, manúic hín mucakkotot noforibó, dukkót noforibó. Ó báiyain, tóile aijja añára ziín musolman, fura duniyair mazé añára musolman namor manúic ókkol, añára de aijja dukkót fori giyí goi. Híanor uore añára báfa sinta gorí na. Añára Allar kitab hudanor ettebar mazé así né nái? Zodi añára báfa sinta gorí, tadabbur gorí, tafakkur gorí, tóile añára notija niyalai fariyum. Notijar mazé foóñsi fariyum. Allaye hoódde hudanor etteba goillé, ze hudanor etteba goríbo, manúic hín honó halotor mazé rasta háraiya noóibo, manúic hín honó halotor mazé mucakkotot noforibó. Ar iín tó duniyair mazé, akérotor mazé Allaye hoódde, فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Kiyamotor dinor ze eggúa hól naki, perecani, ocánti, akérotor mazé yó e ocánti adde hazin ówa noforibó, honó hóuf notákibó. Duniyair mazé yó Allaye de asé hóufor zindigi zibá añára gorír. Ó báiyain, e hóufor zindigi ibá Allaye tulí loi félaibó. Tóile aijja añára jinis iín Allaye añáráre boyan gorédde kiyólla? Añáráre Allaye akól diyé báfibolla, Allar ayat iín foriyaré añára báfibolla, buz loibolla, hedayot loibolla. Hon fot bái gilé, hon rastaan bái gilé, añára ocántit fori zaiyum. Añárar bútore ektelaf, añárar bútore maramari, añárar bútore ze perecani ókkol asé, añára hon fot bái gilé amon faiyum, cánti faiyum. Allaye e Qurán ibár mazé hotá hín zikir goijjé báiyain. Añára Zodi Kuran íbar zodi etteba gorídde óile, Allaye hoódde Kuran íbar etteba goillé honó rasta háraiya noóibo honó hálotor mazé, ar dukkót noforibó, mucakkotot noforibó. Tóile báiyain, Allaye e hotá iínottún Allah subhanahu wa ta'ala añáráre nosíhot hásil goríbolla Allaye añáráre toufik douk. Híyar baade Allah subhanahu wa ta'ala formar, "ومن أعرض عن ذكري." Allah subhanahu wa ta'ala añáráre Kuran íba zikir banai di félaiyé. Ehón Allaye hoódde ki, "ومن أعرض عن ذكري", ze añár zikir íbare eraz gorí félaibó, etteba nogorí, etteba nogorí eraz gorí di félaibó. A'rada, eraz gorí di félaiyé, cúri di félaiyé, fir di félaiyé. Allar kitabor honó hóbor nái. كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. Allar kitaboré fit fissá mela maijjé, cúri di félaiyé, híjrot gorí di félaiyé. Guyáke nozane fán. Ehón somac héndilla noni soledde, Kuranor buzor honó hóbor nái. Ó báiyain, kessú báfa sinta goró na hotá iínor mazé. Toi etteba kiyór gorér? Allaye to kitab íbar etteba goitté hoiyé dé, húdonor etteba goitté hoiyé dé. فمن اتبع هداي. Ehón manúic ókkole ki gorér? واتبعوا ما تتلو الشياطين. Cóitane ziín telawot goijjé híinor ettebar mazé manúic. Húdonor ettebattú niyoli, hedayotor ettebattú niyoli, Allar húdon, Allar kitab, e Kuran zibá añáráre zikir banai diyé, e zikir íbattú niyoli, íbar ettebare cúri di, cóitane ziín telawot goijjé híinor ettebar mazé aigiyé goi. Tóile Allaye ki hoór? فإن له معيشة ضنكا. Ze añár zikirore eraz goríbo, fiddi félaibo, añí hítarar maicot, duniyair zindegir háiti, loiti, solti, solafira, in hár etebare añí inore tong gorí di félaiyum. ونحشره يوم القيامة أعمى. Aró ki goríyum? E manúic hínore kiyamotor din andá banaiyaré joma goríyum, hácor goríyum. Ó báiyain, ayat ín fúni rakó, ayat ínor uore gor goró, ayat ínore buzíbolla kucíc goró. Allaye hoódde ze añár zikir, añár kitab Kuran ibá, e añár zikir ibáre eraz gorí di félaibo, fiddi félaibo. فإن له معيشة ضنكا, hítar maicot, duniyair zindigir mazé háiti, loiti, solti, fitti, hár ekkán jinis Allaye hoódde añí tong gorí di félaiyum. Ar kiyamotor din manúic híbare andá banaiyaré joma goríyum. Háilla kiyamotor din manúic híbaye fusár goríbo. قال رب لم حشرتني أعمى. Ó mor Rob, ó mor faloiya, more kiyólla andá banaiyaré joma goijjó, hácor goijjó? وقد كنت بصيرا. Mottú yar age ki accíl? Suk accíl. Mottú yar age suk accíl. Allaye juwab der. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها. Allaye juwab dedde manúic ibáre, e endikka mor ayat tor hañsé accíl, mui tore ayat dilum duniyair mazé. E húdan ibáya, kitab ibáya, Kuran ibáya, mui tore ayat dilum, mor ayat tor hañsé accíl. فنسيتها, mor ayatore, mor zikirore, mor Kuran ibáre, mor kitab híbare tui búliyaré zindigi goijjós, foóñraiyaré zindigi goijjós. Ó báiyain, Allaye háyat yián diyé dé, 60, 70 bosór, 80 bosór, Allaye háyat diyé dé kiyólla? Allar kitab ibáre buzí loibolla, Allar kitab ibáre zikir banai loibolla, Allar kitab ibáttun hedayotor hotá ókkol buzí buzí loi, ibá loiyaré solibólla. Tóile añára ehón sinta gorí sai, kitab ibáre búliyaré zindigi gorír né náki kitab híbarttún hedayot loiyaré zindigi gorír? Ó báiyain, noóile Allar hotá misá ói zaibogói. Allaye hoódde, "فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى." Ze húdonor etteba goríyaré aibó, manúic íba dukkót noforibó, manúic íba rasta háraiya noóibo. Ehón Allaye ki hoór? "كذلك أتتك آياتنا", endhíkka añár ayat tor hañsé accíl, tui añár ayatoré búliyaré zindigi goijjós. "وكذلك اليوم تنسى." E endhíkka aijja aññí toré búli felaiyum. Ó báiyain, Allaye hoódde, tui zendhilla añár kitaboré búliyaré zindigi goijjós duniyair mazé, héndhilla e kiyamotor din aijja aññí toré búli felaiyum. Allaye zaré búli felaiyé, hítar hálot ki óibo? Ó báiyain, Allah subhanahu wa ta'ala moré adde onorá hár uggúa báiyaindóre Allaye e Allar kitab ibáre búliyaré zindigi gorónottún Allaye hefazot gorók. "وكذلك نجزي", aró Allaye ki hoór, e endhíkka aññí joza diyum, bodola diyum, "من أسرف", ó manúiccúare zibáye esraf goijjé. Esrafor maána ki? Esrafor maáni Allaye boyan gorér. "ولم يؤمن بآيات ربه." Esrafor maáni óiye dé, Robor ayator sáñte iman no ané dé, muúmen no ó dé. Robor ayator sáñte ze iman no ané, esraf goijjé, asrafa goijjé, Allaye hoódde, endhíkka aññí manúic íbaré joza diyum, bodola diyum. "ولعذاب الآخرة أشد وأبقى." Ar akérator azab óiye dé sobse bicí sokto, sobse bicí doro óibo. Ar "وأبقى", ar baki tágoiya óibo. "أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم." Allaye hoódde itaráre hedayot kiyá no gorér? Itarár agottún hoto fistan fistan, hoto koronor manúic ókkol aññí itarár agottú hálak gorí félaiyí. Hé hotá híane itaráre hedayot kiyá no gorér? "يمشون في مساكنهم." Zitaráre aññí hálak goijjí, hítarar moskonor mazé itará solafira gorédde noné? Aijja Feroun, Karun, Haman, héndilla zedún koum ókkolóre, koume Lut, zedún koum ókkolóre e zomin yíanor mazé Allaye hálak goijjé, añára hítarar asar ókkol dekídde noné? Dekíyaré añára ibrot hásil gorín né, ó báiyain? Ferounore añára dekídde noné? Híntun ibrot hásil gorín né? Ó báiyain, Allaye hotá yían hoódde. Allaye hoódde itaráre hedayot kiyá no gorér? Itarár agottún hoto fistan fistan manúic ókkol aññí hálak gorí félaiyí. Zitaráre hálak goijjí hítarar moskonor mazé itará solafira gorér. "إن في ذلك لآيات." Hámaha iínor mazé ayat asé hálla, "لأولي النهى", akol wala ókkololla. "ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى." Zodi tuáñr Robor kalima sabakot óiye dé héen noóito, ar de asé, "وأجل مسمى", ekkán mukorror goijjá wokto diyé dé hían noóito, Allar torfottún ekkán wokto mukorror goijjá asé dé hían noóito, "لكان لزاما", tóile Allar hotá no manibar fúañti fúañti azabe lazem gorí loi félaito. Azab diyaré hótom gorí félaito. "فاصبر على ما يقولون." Allaye hoódde, ai nobi, tuñí sobor goró, itará hoódde hotá hínor uore. "وسبح بحمد ربك", tuáñr Robor hamdor sáñte tuñí tosbí goró. "قبل طلوع الشمس", tuluce cómsor age, fójoror woktór mazé zibá súijjo ulibar age tuáñr Robor hamdor sáñte tosbí goró. وقبل غروبها, ar mogoribor wokto, mogoribor woktor mazé sujjo goli zagói de, goli zaibar age tuáñr Robor hamdor sáñte e Allar kitab ibá loiyaré tosbí goró. ومن آناء الليل, ar raitor hissar mazé. Raitor hissar mazé aró oinno ayat ókkolor mazé aiccé, أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. Tóile raitor hissar mazé uçíyaré, Allar kitab ibá loiyaré, Allar hamdor sáñte tosbí boyan goró. فسبح, ehón tosbí goró, وأطراف النهار, dinor atraf, atraf zibá Allaye قبل طلوع الشمس وقبل غروبها hoódde híana. E atraf inor mazé ki goró? E Qurán ibá fori foriyaré Allar hamdor sáñte tosbí goró. لعلك ترضى, taáke tuñí ki óiba? Ham iín goillé Allaye tuáñre endilla niyamot ókkol dibo de, ze niyamot loi tuñí razi ói zaiba goi. ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه. Allaye hoódde tuáñr sukóre ói cisor mikká lamba nogoijjó. Ziínoré, zitaráre aññí kessú matá diyí, saman diyí, thiañ, fucá, doulot, duniyair háyator sáze saman iín diyí dé, hítarar mikká tuáñr sukóre lamba nogoijjó. Iín kiyólla diyí dé? لنفتنهم فيه. Híin diyaré híinor mazé imtihán goríbolla, ibtila goríbolla, fitnar mazé dhálibolla aññí diyí dé. ورزق ربك خير وأبقى. Tuáñr Robor rizik, tuáñr Robor rizik ki hoódde? E Qurán ibáya. Tuáñr Robor rizik, tuáñr Robor rizik bicí behétor, bicí bála, ar bicí baki tágoiya e rizik ibá, Qurán ibá. وأمر أهلك بالصلاة. Tuáñr ahaloré solátor hukúm goró. واصطبر عليها, e solátor uore bicá bicí sobor goró, yáni zomi tágo. لا نسألك رزقا. Allaye ki hoór? Aññí tuáñrattún rizikor sual nogorír. Ze rizikor fisé aijja añára fori táiggi, duniyai loiyaré sibi dóriyaré, Allaye hoódde aññí tuáñrattún rizikor sual nogoríyum, rizikor sual aññí tuáñrattún nogorír. نحن نرزقك, aññí rizik diyum de, rizik aññí doiya. Rizik aññí diyum de tuáñráre. والعاقبة للتقوى, akibot anjam tokuwa wala ókkololla. Ahéri anjam zetará ziyán asé, yían halla óibo de, zetará tokuwa goijjé Allar kitab ibá loi. Allar hotá mani maniyaré soillé, tokuwa goijjé, ahéri anjam hítarar. Akibot hítaralla. وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه. Tará aró ki hoiyé hoóde, híbar Robor torfóttu honó ayat kella nuanér. Allaye hotá yíanor juabor mazé ki hoór? أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى. Ki itarar hañsé suhufe ular, suhufe ula hoilé suhufe Ibrahim, suhufe Musa, e suhufe ular bayyina itarar hañsé no aiyé? ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله, zodi Allaye hoódde aññí itaráre yar agottún azab diyaré zodi halak gorí félaitam, لقالوا, ítara ki hoitó? ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا, ó añárar Rob, añárar hañsé uggúa rosúl kiyá no di feçó? Tará hotá yían hoitó, rosúlor ham ki, rosúle ki goittó de? فنتبع آياتك, tuáñr ayator etteba goittám. Yáni rosúl di feçáile rosúle ayat loiyaré aitó, añára tuáñr ayator etteba goittám. من قبل أن نذل ونخزى, beizzoti óibar age, risuwa óibar age, añára tuáñr ayator etteba goittám. قل كل متربص فتربصوا. Allaye hoódde, ai Rosul, tuñí hoóido, hár torabbus goróiya, hár entezar goróiya, entezar goró, entezaror mazé tágo. Hár entezar goróiyaye entezar goró. فستعلمون, ankorib tuáñra zanibá. من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى. Honnúa sída rasta, ashábus sirat wala, sída rasta wala, asháb wala, honnúa sída rastar mazé asé dé, ar honnúa hédayotor uore asé dé. Honnúa Allar húdon loiyaré soillé dé, hédayotor uore honnúa asé dé, yián ankorib tuáñra zani faribá. Entezar goró, entezaror mazé tágo. Ó báiyain, iín hodún Allar ayator bicí muktosor goríyaré Allar ayator torjuma ókkol. Tóile Allar hotá iínor mazé zodi añára todobbur gorídde óile becá-becí todobbur adde tofokkur goríbar asé. Tofokkur adde todobbur gorí Allar hotá iínottún nosíhot ókkol loi farifán. Eçé hé hotálla Allah subhanahu wa taala añáráre Allar hotá iín buzí loi nizor kolobor eslah gorí, kolobor mazé ze hodún biyaram asé, biyaram iínoré sáf gorí, nize yó híinor uore amol gorí, Allar hotá iín koumor hañsé bolák goríbolla Allaye añáráre toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.